Chapitro 26. Kai post la pun frappado la eternulo ekparolis al Moseo, kai al Eleazar, filo de la pastro Aaron, dirante, calculu la tutan comunumon de la Israelidoi, en la aĝo de 20 jaroj kaj pli, laŭ iliaj patrodomoj, ĉiujn militkapablajn en Israel. Kai ekparolis al ili Moseo, kai la pastro Eleazar, sur la stepoj de Moab, apud la Jericha Jordan, dirante, calculu la popolon en la aĝo de 20 jaroj kaj pli, kiel la Eternulo ordonis al Moseo kai al la Israelidoj, kiuj eliris el la lando Egipta. Ruben, la unue naskito de Israel, la filoj de Ruben, de Hanoch, la familio de la Hanochidoj, de Palu, la familio de la Paluidoj, de Hetzron, la familio de la Hetzronidoj, de Carmi, la familio de la Carmiidoj. Tio estas la familioj de la Rubenidoj, kaj ilia nombro estas 43,730. Kaj la filoj de Palu, Eliab, kaj la filoj de Eliab, Nemuel, kai Datan, kai Abiram. Tio estas tiui Datan kai Abiram, eminentuloi de la comunumo, kiui ribelis contra Moseo kai Aaron en la anaro de Korach, kiam ili ribelis contra la Eternulo, kai la tero malfermis sian buŝon, kai englutis ilin, kai Korachon ce la morto de la anaro, kiam la fajro extermis la 250 homoin, kai ili farigis averto. Sed la filoj de Korach ne mortis. La filoj de Simeon laŭ iliaj familioj, de Nemuel, la familio de la Nemuelidoj, de Jamin, la familio de la Jaminidoj, de Jachin, la familio de la Jachinidoj, de Zerach, la familio de la Zerachidoj, de Shaul, la familio de la Shaulidoj. Tio estas la familioj de la Simeonidoj, 22,200. La filoj de Gad laŭ iliaj familioj, de Cefon, la familio de la Cefonidoj, de Hagi, la familio de la Hagiidoj, de Shuni, la familio de la Shuniidoj, de Ozni, la familio de la Ozniidoj, de Eri, la familio de la Eriidoj, de Arod, la familio de la Arodidoj, de Areli, la familio de la Areliidoj. Tio estas la familioj de la Gadidoj, laŭ ilia nombro 40,500. La filoj de Jehuda, kai Onan, sed kai Onan mortis en la lando Kanaana, kai la filoj de Jehuda laŭ iliaj familioj estis de Shela, la familio de la Shelaidoj, de Peretz, la familio de la Peretzidoj, de Zerach, la familio de la Zerachidoj. Kaj la filoj de Peretz estis de Hetzron, la familio de la Hetzronidoj, de Hamul, la familio de la Hamulidoj. Tio estas la familioj de Jehuda, laŭ ilia nombro 76,500. La filoj de Isachar laŭ iliaj familioj, de Tola, la familio de la Tolaidoj, de Puva, la familio de la Puvaidoj, de Jashub, la familio de la Jashubidoj, de Shimron, la familio de la Shimronidoj. Tio estas la familioj de Isachar, laŭ ilia nombro 64,300. La filoj de Zebulun laŭ iliaj familioj, de Sered, la familio de la Seredidoj, de Elon, la familio de la Elonidoj, de Jachleel, la familio de la Jachleelidoj. Tio estas la familioj de la Zebulunidoj, laŭ ilia nombro 60,500. La filoj de Josef laŭ iliaj familioj, Manase kaj Efraim. La filoj de Manase, de Machir, la familio de la Machiridoj, kaj de Machir naskiĝis Gilead.
De Gilead, la familio de la Gileadidoj. Jen estas la filoj de Gilead, de Iezer, la familio de la Iezeridoj, de Helek, la familio de la Helekidoj, kaj de Asriel, la familio de la Asrielidoj, kaj de Shechem, la familio de la Shechemidoj, kaj de Shemida, la familio de la Shemidaidoj, kaj de Hefer, la familio de la Heferidoj, kaj Celofhad, filo de Hefer, ne havis filojn, sed nur filinojn, kaj la nomoj de la filinoj de Celofhad estis Mahla, kaj Noa, kaj Hogla, kaj Milka, kaj Tirca. Tio estas la familioj de Manase, laŭ ilia nombro 52,700. Jen estas la filoj de Efraim laŭ iliaj familioj. De Shutelach, la familio de la Shutelachidoj, de Becher, la familio de la Becheridoj, de Tachan, la familio de la Tachanidoj. Kaj jen estas la filoj de Shutelach, de Eran, la familio de la Eranidoj. Tio estas la familioj de la filoj de Efraim, laŭ ilia nombro 32,500. Tio estas la filoj de Josef, laŭ iliaj familioj. La filoj de Benjamin, laŭ iliaj familioj. De Bela, la familio de la Belaidoj. De Ashbel, la familio de la Ashbelidoj. De Ahiram, la familio de la Ahiramidoj. De Shefufam, la familio de la Shefufamidoj. De Hufam, la familio de la Hufamidoj. Kaj la filoj de Bela estis Ard kaj Naaman. De Ard, la familio de la Ardidoj. De Naaman, la familio de la Naamanidoj. Tio estas la filoj de Benjamin laŭ iliaj familioj, kaj ilia nombro estis 45,600. Jen estas la filoj de Dan laŭ iliaj familioj. De Shuham, la familio de la Shuhamidoj. Tio estas la familioj de Dan laŭ iliaj familioj. Ĉiuj familioj de la Shuhamidoj prezentis la nombron de 64,400. La filoj de Asher laŭ iliaj familioj. De Jimna, la familio de la Jimnaidoj. De Jishvi, la familio de la Jishviidoj. De Beria, la familio de la Beriaidoj. De la filoj de Beria, de Heber, la familio de la Heberidoj. De Malkiel, la familio de la Malkielidoj. Kaj la nomo de la filino de Asher estis Serach. Tio estas la familioj de la filoj de Asher, laŭ ilia nombro 53,400. La filoj de Naftali laŭ iliaj familioj. De Jahceel, la familio de la Jahceelidoj. De Guni, la familio de la Guniidoj. De Jetzer, la familio de la Jetzeridoj. De Shilem, la familio de la Shilemidoj. Tio estas la familioj de Naftali laŭ iliaj familioj, kaj ilia nombro estis 45,400. Tia estis la kalkulita nombro de la Israelidoj, 601,730. Kaj la Eternulo ekparolis al Moseo, dirante, al tiuj estu dividita la tero kiel posedaĵo laŭ la nombro de la nomoj. Al la pli nombra donu pli grandan posedaĵon, kaj al la malpli nombra donu malpli grandan posedaĵon. Al ĉiu laŭ lia nombro estu donita lia posedaĵo. Sed per loto oni dividu la teron. Laŭ la nomo de siaj patraj triboj ili ricevu posedaĵon. Per la loto oni dividu al ĉiu lian posedaĵon, kiel al la pli nombraj, tiel al la malpli nombraj. Kaj jen estas la kalkulitoj de Levi laŭ iliaj familioj. De Gershon, la familio de la Gershonidoj. De Kehat, la familio de la Kehatidoj. De Merari,
la familio de la Merariidoj. Jen estas la familioj de Levi, la familio de la Libniidoj, la familio de la Hebronidoj, la familio de la Mahliidoj, la familio de la Mushiidoj, la familio de la Korahidoj, kaj de Kehat naskiĝis Amram. Kaj la nomo de la edzino de Amram estis Jochebed, filino de Levi, kiu estis naskita al Levi en Egiptujo, kaj ŝi naskis al Amram Aaronon kaj Moseon kaj ilian fratinon Miriam. Kaj al Aaron naskiĝis Nadab kaj Abihu kaj Eleazar kaj Itamar. Sed Nadab kaj Abihu mortis, kiam ili alportis fremdan fajron antaŭ la Eternulon. Kaj la nombro de iliaj kalkulitoj estis 23,000, ĉiuj virsexuloj en la aĝo de pli ol 1 monato, ĉar ili ne estis kalkulitaj kune kun la Israelidoj, ĉar al ili ne estis donita posedaĵo inter la Israelidoj. Tio estas la nombro kiun kalkulis Moseo kaj la pastro Eleazar, kiuj kalkulis la Israelidojn sur la stepoj de Moab ĉe la Jeriĥa Jordan. Kaj inter ili estis neniu el tiuj, kiujn kalkulis Moseo kaj la pastro Aaron, kiam ili kalkulis la Israelidojn en la dezerto Sinai. Ĉar la Eternulo diris pri ili mortos en la deserto, kaj restis el ili neniu, krom Kaleb, filo de Jefune, kaj Josuo, filo de Nun.